Latat mainat tegese ganteng sira ilaha maring imro'ah. Cara ngalim-ngalim ora oleh sering jagungan mbek bojo. Sesuk ketularan mental wedok paham. Ora oleh wong sering jagungan mbek bojo. Sesuk mentale dadi apa? Wedok. Akhirnya noto gelas. Sekarang sira penting-penting dipikir, penting ora dipikir. Ono kiai ra mikir Islam ning ndi digusur, Islam ning ndi ditindas. Kok kesuwen jagungan mbek bojo. Pikir meja iku jek rusuh. Anake rong didusi. Ngarep rong disaponi nganti ra roh njaba Islam ditindas wong lanang ya. Musibah. Kalau dikek apa latat sikonna bimro'ah. Latat mainat tegese aja tenang sira ilaha maring imro'ah wala tak tamin dalan aja percaya sira ha ing imro'ah ala kuli halin ing atase saben-saben tingkah. Kala buta bali ora angkena ora lira jeli gedhe wong lanang dal lira sing sira. Karo hati syirkatu. Tegese ora seneng nyekutonine wong liya fi haqi dalam hak Rasul. Nah, sate sirapa aja ning Indonesia, wong Indonesia waktu sing jaga putih bebo. Putih bebo, bojo. Wasani atu tes sing kaping pindho ngene. Latah taron nabil mal. Aja kebujuk sira bil mali kan duwe. Ela tadun nasir nyang ko sira al amna ing rasa aman minal halaki sing rusak sebab bil mali sebab kowe duwe. Kamu jangan ira terbebas dari kerusakan mergo duwe. Falam tahfad mung ora iso jaga sira al umura ing boro-boro urusan. Wala takunana jono sira mahduan wong sing ketipu bikasratil malar kelan akiye duwe ala kuli halin ngatasi saben-saben. Wala buta baletan kono ora menak ikhtiyati sangi ati-ati wa minta takuril akhirati lan sanggen eling akhirat. Wasali satu sing ketiga ngene la tuhammil ma'iddataka. Aja ngebai sira ma'iddataka ing weteng sira ma ing perkara latusiku kang ora kuat apa ma'iddatu kanggo ing mah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslu kulidain asal usul sekabehane penyakit wal barodatu itu banget tumpuane pakanan. Rawang-rawang nang hati sapa Darukutni anak-anak sebab musin wa bunu aman ali wa ani bin Mas'udin wa ani aslu kulida. Utawi asline saben-saben penyakit muta'alliqun iku bergantungan bil ma'iddati lan weteng atuh mati kang kebak waya te kang aran ukhmah iku idkhalu tu'aming lebokno panganan ala tu'aming atase panganan liya. Mangan mangan neh. Wa kadza syurb. Lan iku mengkono-mengkono itu khalu tu amala tu am syurbul lai teng ngombe banyu akibat tu ami tause mangan au bina tu amene utawa antarane mangan loro. Qabla hadmil awali sedurunge dihancorone pakanan sing awal. Pakanan sing awal urung kober di sistem tubuh, dihancurno sistem tubuh, diproses dulu pakani meneh. Sik urung diproses pakani meneh iku awal-awale penyakit. Warabiu te kang kaping 4 ngene. Latas mak aja ngumpul sira menal ilmi sang ilmu mak ing perkara layan fau kang ora manfaat apa mak kang isi. Kala dawuh sapa rajulun wong lanang lak Abu Hurairah tamaring Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Inni uridu an ata'allamal ilma wa akhafu an udayya. Ini saat temen ingsun uridu ngersakno ingsun an ata'allam ento belajar ingsun al ilma ing ilmu. Tapi wa akhafu lan kuatir ingsun an udayya to an adiya sami. To an udiya sami terkenal. Yen to nyonya ingsun ing ilmu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah kafa cukup. Apa bitarkika oleh meninggal sira lili maring ilmu apane itu atan apane nyanyian. Pokoke ngaji iso ngakoni lah. Mergo wong ra ngaji iku berarti wis nyonya napa ilmu kafa bitarkika ilmi itu atan. Waqalan dawuh sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dawuh ngeten. Min makai fi syaitani tarkul amali khaufan min ayakulan nas innahu lahu. Min makai fi syaitani iku setengah sangking rekodayane setan. Tarkul amal iku ninggal ngamal khaufan krana kuwatir. Min ayakula ente sangking ento komentar sapa annasu manusa. Ada orang tidak amal hanya takut dikomentari innahu lamurain. Innahu sak temene wong lamurain wong sing riya. Mergo li anna tadhirul amali krana sak temene nyucekno amal min nazaati syaitan. Aino begini, nazaat mana nazaat? Nazaat. Min nazaati syaitani saking pengaruh setan, biro-biro pengaruh setan bil kulliyati kelam total muta'adzirin ku angel. Kalau wakaf namun kolamun nyaratno kita al ibadah ka ibadah, kita syaratno alal kamal ing atase sempurna. La ta'adzara ibine angel apa alis digolo ketungkul bisa ing lan perkara minal ibadah sing biro-biro ibadah. Kalau kita mensyaratkan semua ibadah harus ideal, tentu itu sulit. Dalika uta mengkon-mengkon ta'adzur ku yujibu iku iso njalari apa dalik al bitola ta ing kosonge ngamal. Ditolak ing kosonge ngamal. Iku namane nganggure ngamal.
Alati kang ya kang telati ku aksa goroti setan iku puncak sangka cita-citane setan. Walidalan korona hari iki kala dawuh sahabat sebagian ulama dawuh ngaten siru ila wa urjan wa makasih. Siru mlaku sira kabeh ila wa menuju maring Allah urjan hale pincang wis pincang-pincang lah manane salah-salah lah. Maka makasih lan hale hancur-hancuran lah. Ora bener lah. Terus niki sing kula gadah rencana terangno tenanan gitu. Terus katen kula terangno. Wong wedok itu tetap dewata wong wedok. Kepingin itu disayang, dikasih. Kalau kalian wong wedok itu tetap nganti mati, mentale wong wedok itu disayang, dikasih. Jadi misalnya bojo duwe akeh ya kepengin diberi, dikasih, disayang. Itu oke benar dan itu dibenarkan Allah karena memang itu wataknya perempuan. Bahkan Allah ngendikan ciri dasar wong wedok awamai yunasya'u fil khilyah napa? Yunasya'u fil khilyah, orang yang didesain Allah yang orientasinya itu memang khilyah, napa maca. Napa? Maca. Sementara wong lanang itu didesain pangeran ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Qawwamina bil qisti syuhada lillah. Lelaki itu didesain pangeran itu penanggung jawab kebenaran. Bahkan di antara yang disebut Allah itu penanggung kebenaran itu diulang beberapa kali di antara yang disebut Allah itu walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Meskipun kebenaran yang ditanggung kaum lelaki itu kebenaran yang bahkan menyudutkan kita. Kebenaran yang merugikan kita, Allah itu merugikan. Kebenaran yang merugikan kita awil walidain atau merugikan dua orang tua kita. Walau ala anfusikum awil walidain wal aqrabin. Cirinya itu beda sekali. Sehingga kalau satu cita-cita agama itu dikonfirmasi mbek cawe itu ora kasih. Sebab itu nek ulama tenan kudu ana waktu nyayang bojo itu ya ada waktu. Waktu kon temu padha wonganan. Contoh paling gampang ya tengi, contoh paling gampang. Saya itu punya teman Gus banyak, punya teman wong alim ya. Wis koyo sepakat, koyo nak ketemu ora usah ngajak bojo. Mergo nak ngajak bojo iku wis jelas. Komentar bojone iku gendut. Niku ora njogo tubuh, engko sing guru jare ra kerumat. Ribet. Ngono kadang sing lanang katut. Oh? Padahal kita ini punya tema-tema besar menyangkut manhaj ngawal Islam. Misalnya begini ngawal Islam. Ada orang yang pakai teori sebab akibat. Misalnya gini, saya tuh sering berdebat sama Gus-Gus. Misalnya begini. Api itu kue di pondok gede apa cilik. Ini bakas antar wong alim. Api itu ilmu kita manfaat tau ora. Api itu kancana no fase kopo ora. Api itu yo no ulama sing gak tahu kancana ulama. Alasannya masalah kan. Aku nak ketemu podo kiai ini, itu penyakitku tanafus. Tanafus itu memaksakan ketok pinter, memaksakan ketok pantas. Sementara aku nak ketemu wong bodoh, itu mulang dikit. Sehingga kiai ketemu kiai sering ya rapati apik. Mergo kompetisine tanafus. Api-apian ilmu, api-apian penampilan, api-api rumus. Akhirnya tak bener. Tapi orang ulama sih seneng ketemu wong bodoh. Alasannya aku nak ketemu wong bodoh, wong goblok itu jadi istibad, memperbudak mereka. Sehingga aku bermental Fir'aun. Ini kan sudah jelimet, no? Wong wedok ora tok, no? Lah kadang wong lanang ku sering jagoan mek wong apa? Nak ceritani Sufyan Ats-Tsauri ku nanti ketemu kanca ulama. Nam Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i. Karena ketemu itu janjian. Ketemu langsung kesemper Sufyan Ats-Tsauri. Ketika ditanya, kenapa engkau kesemper? Ala tuhibbu anta tazayyana li wa atazayyanu laka. Bukankah kamu mempersiapkan ilmu supaya kamu pantas ngomong di depan saya? Saya juga mempersiapkan ilmu supaya pantas ngomong di depan kamu. Ternyata kita-kita ini podo-podo kawulane setan, kawulane riyak, kawulane tasanno. Ini pertemuan kita yang terakhir. Tapi banyak juga ulama sing gak seneng ketemu wong melarat. Alasannya, engkau nang aku di mental istibad, ngongkon-ngongkon, ngatur-ngatur kayak Fir'aun. Jika ulama itu banyak sekali, dan itu hasil wong lanang, gak mungkin wong wedok coba kesel. Jadi wong wedok yunasa, sehingga dawe ulama, kejogeman percaya wong wedok maksudnya dalam konteks ada sesuatu yang kita tidak mungkin minta persetujuan wong wedok kamu. Paham gini, ini penting kalau atur. Mereka beda, selerahnya itu beda. Kalau kalian ini malah jadi ulama dulu itu macam-macam. Ada cara kula kiai itu kadang ya kayak tukaran. Kok baru kayak rapati cocok itu. Terus mereka punya umat binaan masing.
masing-masing. Nah cocok misalnya yang pengurusan ya kompetisi kepemimpinan. Misalnya orang pengurusan ya udah basa-basi gak jelas. Ya, makanya dari Sufyan Ats-Tsauri, bukankah sebelum Anda ketemu saya mempersiapkan ilmu untuk ketemu saya juga demikian. Akhirnya aku mbek kowe iku mau podo-podo tazayyun, pepaes-pepaesan iku mentale wong. Makanya kita ini harus jaga energi, jaga keikhlasan, jaga macam-macam. Kok tidak gampang, ngelola hidup ini gak gampang. Ya, ngelola ini hidup. Tapi apapun tidak gampangnya, kerja sampai terus gak ngamal. Kok nak gak ngamal, itu cita-cita besarin apa sih? Melakukan Allah itu cek pincang, cek pincang, cek gaut. Pokoknya sementing melaju menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ada ulama itu cara pandang gini, dan ini Thariqah Sadiliyah. Kalau ceritanya, khasnya Thariqah Sadiliyah, aku tahu nganggep kesalahan itu kesalahan. Kesalahan yang enggak maksiat maksud saya. Misalnya begini, gue misalnya wes sholat terus takbir, maca Fatihah, maca surat, eleng menduit, eleng berarti kita orang, enggak mulai jamu bojo ta orang. Kalau misalnya kita jadi imam, eleng makmumku juga bewacaanku sepi. Itu cara Sadiliyah gak salah. Oh, aku abe kesalahan dalam ibadah, cara mazhab Sadiliyah itu gak salah. Alasan mazhab Sadiliyah masuk akal. Sampai beliau ngendikan gini. Qalilul amali. Ya, qalilul amali. Ma'a syuhudil minnati khairun min kasiril amali ma'a syuhudil taksiri. Perlu diapal makalah. Jadi amal yang sedikit dan kita matur nuwun be Allah yang luar biasa karena ditakdir melakukan amal itu. Iku luwih apik tinimbang ngamalmu akeh tapi selalu merasa salah. Alasan mazhab Sadiliyah masuk akal begini. Kowe ditakdir salat itu luar biasa ketika orang lain enggak ditakdir salat. Kowe maca Quran luar biasa ketika orang lain menikmati perempuan yang haram, menikmati dugem, menikmati narkoba. Terus setelah kamu baca Quran khatam atau salat khatam, aku sholat tapi saya ngereling pangeran. Aku sholat gosah mbora. Aku sholat buat ditompo pangeran mbora. Berarti kamu itu tadoyuk bil ibadah. Nganggep ibadah itu problem dan itu cita-citanya setan. Yaitu nganggep ibadah itu problem. Makanya mazhab Sadiliyah itu pokoknya asal ibadah. Iku luwe apik timbang kowe memaksakan sempurna. Malah sebagian makalah luwe ekstrem meneh. Ru'yatut taksir fil ibadah nau'un minasyirki. Kowe melihat ibadahmu ana kurang iku bagian dari syirik cara Abdul Hasan Asy'ari. Kok gak matur nuwun, wong sak kowe kok kepengin sempurna iku wis keangkuhan. Jadi diwalik cara berpikir mazhab berapa? Jadi. Makanya satu punya cerita unik dalam hal ini. Karena Al-Fa'i putrane Badullah Salam. Sebelum beliau kabudut 3 tahun kan sering nimbali saya. Kan beliau sering ngendikan itu melok akhir tahun bisa sandah mulang ning matolek. Dan itu saya turuti. Karena saya itu bin Badul. Itu beliau cerita, aku di sini ibu pernah bahas sama saya. Kalau saya nimbali beliau itu pernah bahas. Aku di sini kon mulang nih sarang mbak pun gak bisa. Mulai kon mulang mbak bapak gak bisa. Alasanku yang merasa orang alim, orang bener. Akhirnya aku gelem mulang kandani kiai. Telur. Ini cerita kiai wali. Kenapa kira gelem mulang? Kalau wedi salah bah. Nyongkone Mbak Nafek muni wedi salah iku tawaduk, no? Buang. Ya apa kowe nabi dek wedi salah? Ora oleh salah iku nabi, ora nabi dek wedi salah, sombong. Jadi justru takut salah sudah sombong. Kowe ku sapa kok nganti wedi salah? Wedi ra wedi mesti terjadi. Ya ta. Wedi ra wedi kan mesti terjadi. Jadi wis wedi salah tok keangkuhan. Akhirnya terus mulang. Ya misalnya ke sholat, ya aku ke sholat, aku tidak ditompo. Aku tidak wedi sholat tembi, raine sholat tembi. Misalnya ke semaan, wah menculot ya agak. Komunikasinya mau ngawam mau menculot pojok itu. Ya mestilah ditompo, pengiran nak nuruti sempurna ya tora. Ya al-mutas kumpang tuh orang harus mengkosok rafal yuri itu cukup kode gue juga raro. Mau cara batin ibu akhir wal asri usi nyemak ya raro. Mau mana itu samsu kira itu nuju mengatakan itu jibalu sih orang apa tidak jadi tomalu gue buat kendimu sih kita sokoh ya. Lucu sumpah gue. Mau sih nyemak mau belok pojok itu. Saya kulus terus. Innaka idzal lam nadzalim terus pojok. Mau hitungannya khataman.
Mana ulo dikonco hafid percaya lah nak dungo barik lana ya Allah bijibtil Quran kok iso mau ngicipit berkelas ini ora sempurna. Kadene aku ngerti nak gak sempurna. Artinya dunia ini tidak pernah sempurna. Kullu khaifin li saben-saben wong sing wedi mingkul bin syai'in sanging perkara. Iku haripun mestine mlayu minuh sanging isya. Wong wedi mestine mlayu sangka sing diwedeni. Misale faman mungko te sabare wong khofa iku wedi sapa man min azab nari saking siksane neraka. Amila mongko mesti nglakoni sapa man amalan ing amal yupri kang iso ngedono apa amal ing man min saking neraka. Yup itu kang iso ngedono apa amal ing man min saking neraka. Wa kullu raghibin saben-saben wong sing seneng bisa ning dalam perkara iku talibun iku goleki utawa mara lalu maring se. Paman mongko te sapane wong raghiba iku seneng sapa man fil jannati dalam swarga. Amila mongko nglakoni sapa man amalan ing amal yukor ribu kang marakno apa amal ing man ilaiha maring jannah. Mestine wong wedi iku ya mlayu, nek wong seneng ku marani. Nah, cara Sidina Ali ku nasib paling elek swarga ben neraka. Mergo sing seneng tenang-tenang ae, sing wedi yo tenang-tenang wae. Dadi swarga jare Sidina Ali nate guyon niku. Ning donya sing lucu iku loro. Wong seneng swarga ya tenang-tenang ae, gak kreatif, gak maksa mlayu. Sing wedi neraka yo tenang-tenang wae ora mlayu. Wa kullu anisin utahi wong sing nyaman, yaiku namane aring. Aring nyaman yang lebih itu jenis aring. Kunsubillah wa kullu anisin. Ute wong sing nyaman billahi lan Allah iku mustauhisyur, mesti ngrasa asing bil khalqi lan makhluk. Wong sing uripe nyaman be Allah, atine nyaman be Allah, mesti ketemu makhluk iku gak nyaman. Ya tentu kecuali yang ketemunya itu billah walillah, misalnya dalam konteks belajar atau ibadah. Wa kullu anisin saben-saben wong sing nyaman billahi lan Allah iku mesti mustauhisun ngrasa asing, rasa aneh bil khalqi lan makhluk. Wa fi nusratin an nusjinasah mustauhisun. Iku bahkan ngrasa aneh, ngrasa asing an-nafsi sing awak dhewe ne aneh. Tidak harus dengan orang lain, bahkan dengan dirinya pun asing. Kok nyamane mbek Allah Subhanahu wa taala. Wal maqalatu maqala al-hadiyatu wal khamsun kang kaping 1 lan saja. Iku ngene. Wala dawuh sapa Dunan al-Misri, sapa Dunan al-Misri radhiyallahu anhu. Dawuh ngene. Al-arifu billahi ta'ala. Al-arifu te wong sing makrifat billahi ta'ala lan Allah taala iku asirun, iku wong sing kawan. Marbutun tegese kang den tawan hubbi kelawan sebab senenge arif. Wa qalbuhu tai atine arif billah iku basirun iku wong sing peka. Manane peka iku ngerti terus iku basir. Muzayyinun tegese selalu maesi libatini maring batine arif bil muraqabati kelawan nginjen-nginjen. Sing nginjen-nginjen selalu sadar nek Allah itu melihat dia. Wali dzairihi lan maesi maring dzairi wong bil muhasabati kelawan muhasabah. Selalu mengoreksi ngamalai wapik ta ora manfaat ta ora. Sedina ngamal apike weleke akeh di jeneng muhasabah. Wa amalu lillahi katsir utawi amale wong lillahi krana Allah iku katsirun wa akeh iku katsirun wa akeh. Nyata nggih kula niku kula terangno masalah niki diapalno mawon teng ati al-arif billah asir nemu al-arif billah asir. Orang yang makrifat kepada Allah atau makrifat Allah itu menjadikan dia ditawan. Ditawan maknanya marbutun napa? Bihubbi. Dia terikat atau terpenjarakan, asir itu terpenjarakan oleh cintanya. Kula akhir-akhir ini sering neliti ya, fungsi maknawi mbek lafzi di semua ayat Quran, di semua ayat Quran. Misalnya nyata, orang itu misalnya dulu sering maksiat, kemudian oleh fikih ditata, orang tukang maksiat itu ditawan itu orang Indonesia di penjara. Misalnya maling, bajingan ya, itu kalau di penjara kan, terus gak iso maling meneh, terus gak iso bajingan meneh, harus di penjara, di borgol atau di sel. Kemudian itu nyata tapi fisik, kenapa? Fisik.
dia mungkin tetap bisa ngordinasi anak buahnya lewat penjara kalau dijenguk atau apa, sehingga banyaklah pengedaran narkoba atau penjara karena yang di penjara hanya narkoba fisik. Kemudian ada penjara maknawi ini ruang. Penjara maknawi itu misalnya begini. Ada orang itu sering kecewa dengan istrinya atau dengan anaknya, tapi ya di situ-situ saja. Misalnya dia mbak yang naruhan kata sekolah ya tetap di seputar naruhan saja. Kalau orang berduaan ya di sekitar berduaan saja. Mungkin kalau dia tokoh nasional ya kita kritik Indonesia dari bangsanya pemalas, orangnya nggak dinamis kayak Singapura. Dia ya nggak kemana-mana tetap di Indonesia. Artinya apa? Ini peringatan di kula jenengan. Mahabbah maknawiyah ini yang penting ditanamkan ulama. Kalau orang mencintai Allah dan Rasul, mencintai Quran, mencintai santri, mencintai kebenaran, meskipun dia agak dipenjara secara fisik, pasti dia ini akan terpenjara secara maknawi, pasti tidak kemana-mana. Pasti apa? Tidak kemana-mana. Jadi misalnya gue senang bojomu, ya tetap di seputar-seputar situ. Kalau larang beli pen wayo nomor loro, pokoknya gak jauh-jauh di situ. Ini penting kalau pengen ngembang noteng jenengan. Jadi yang diwajibkan oleh ulama adalah kita mencintai Allah dan Rasul. Karena kalau cinta itu pasti di seputar kolongan situ, tidak kemana-mana. Jadi kalau kita mencintai Allah, mencintai hukumnya Allah, pasti di kolom itu, tidak kemana-mana. Meskipun kita ada di penjara secara fisik, tapi akan dipenjara secara maknawi, akan dipenjara secara apa? Maknawi. Maknawi itu tadi, fisiknya kita bebas, tapi agak kemana-mana karena diikat oleh mahabbatullah wa mahabbatullah Rasul. Ini disebut nama al-arif billah nama asirun, dia marbutun dan cancang dihubihi kelan seneng ning napa Allah. Nah, cara kula ya. Sebanyak mungkin umat Islam itu punya seperti itu dalam banyak hal. Sehingga kita itu tidak perlu lagi penjara fisik. Ya saya ulang lagi, kita tidak perlu lagi penjara napa fisik. Penjara fisik itu repot. Selain tidak efektif juga ya juga tadi ya, apa ya, kalau berko penjara ya potensinya ya kembali lagi. Tapi kalau orang itu hatinya bisa dipenjara oleh mahabbatullah wa rasuli itu luar biasa. Lalu disebut walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Lan kula nu sering sinau banget. Mboten terima sering sinau banget. Itu di situ ada keterangan begini. Ini cerita wong wedi ambek bapake misalnya. Iku yo ora wani marek. Seneng banget iku yo ora wani marek. Itu ada. Ini cerita orang normal, kan orang normal iku serahkan edit. Misalnya gini, kamu wedi mbek ibumu yo ora wani marek, seneng banget yo ora wani. Yang dilakukan Siti Ali ketika ditanya, "Kenapa saya tidak melihat engkau makan bersama ibu kamu?" Kata Siti Ali, "Takut saya kalau ibu saya misalnya penggawe ibu ayam goreng sudah punya rencana itu. Kedisian tak jupuk aku. Ya, nek sok tengah elek kan lah mangan bareng ibu ya kan. Nah, artinya apa? Ya seneng ya marai rawani awal karena takut misalnya itu kan. Kenapa kamu udah pernah makan bersama ibu kamu? Jadi tidak takut saya. Ibu saya di hidangan itu seneng misalnya dalam konteks Indonesia seneng apa? Ayam goreng juga serobot. Wes, belum putus asa. Akhirnya milih tempe. Lo tekan tempe, Bu. Serobot bisa. Sehingga masyhur tuh makalah Indonesia itu tidak pernah makan bersama. Sama mungkin orang tertentu yang menyintai gurunya itu tidak berani bareng karena takut ganggu, takut macam-macam. Terus pemandangan macam-macam. Jadi orang itu cara seneng dan cara itu mirip-mirip. Itu kata Imam Ghazali karena khauf dan roja itu mirip-mirip. Nah, sama gue misalnya seneng cawe itu seneng bojomu lagi asik maca mbak delok lipstik mbok klambine anyar. Apike kowe iku ora moro-moro, mesti ganggu. Bojomu nek ora awake ayu seneng ya seneng wae ora awake ayu. Tapi nek kowe seneng kan mesum ben ngeloni. Lah itu kan dunia yang berbeda. Bojo lagi seneng klambi anyar diganggu malah mbek kowe mbok coplok iku gak fair. Lah nek kowe seneng tenan yo duwi, maksudnya duwi ben nikmati nganggo lipstik, ati nganggo klambi anyar, pamer mbek kancan. Malah kok parani kene haram. Artinya wong iki bakas wong normal ya. Jadi wong seneng ambek wong gedhe padha-padha menghindar sebetulnya. Apa? Menghindar. Wong ora normal iku ora ukuran ya, ora ukuran. Wong ora normal iki ya angel.
Nah, sehingga kenapa ada wali ditanya, kapan kamu menikmati Allah? Jawabnya dia dulu, ketika saya menjauh dari Allah. Bukan menjauh dengan makna orang fasik itu enggak. Dia menghindari sesuatu yang terkait Allah karena malu. Kalau ganggu. Makanya saya pernah cerita di ngaji ini, ada wali yang dia jadi wali karena sholat di shaf awal. Dia malu kalau dipanggil Allah kok tidak yang terdepan. Sehingga dia sholatnya shaf awal terus. Ketika dia merasa wali paling elit karena yang amal seperti itu, ternyata diberitahu sama Allah kalau wali yang kelasnya dia itu yang sholat di pagar masjid, bahkan di luarnya. Ketika yang di situ, kenapa kamu wali juga udah sholat di belakang? Jawabnya, aku ibu izin. Terus aku akeh awak kurang bener kok ngarep, sawangane kok paling bener. Ini kan, tapi aja tiru lho, kok guri. Ora usah mbok tiru kelakuane wis ngono. Jadi aku kok guri kan gak karena wali tadi, pancen pemalas no. Iku wis ora wali. Umpama niru-niru ya sekali, gak ora asli. Maksudnya sing wali asli sing tak critakno iku. Nek niru-niru kan wis kawi, wis sah cara wis plagiat cara ning kampus itu. Dene wong liya mbok bajak ya. Dene wis ra iso niru kan ya mergo kan aku guri niru kula isin Gus Wan pengen aku arep plagiat ya cara kampus gak sah. Tapi dulu ada wali malah justru seperti itu. Makanya ini kan pelajaran bagi saya jenengan. Jadi yang penting kita ini sebanyak mungkin menciptakan penjara manawi. Kalau itu sukses itu umat Islam luar biasa. Kalau ngerasa, makanya saya ulang lagi saya itu berhubung yang sekolah kurikulum sudah banyak, yang bikin yayasan formal sudah banyak, yang ingin alim, ingin doktor tafsir fikih banyak, yang ingin punya gelar dalam disiplin ilmu tertentu banyak. Saya itu ingin ada yang selalu tetap seperti saya. Karena kelemahannya sistem kurikulum atau gelar resmi, tentu itu kebaikannya juga banyak. Saya ulang lagi, kebaikannya juga banyak. Tapi masalahnya adalah ini terfisikkan, agama terfisikkan. Saya beri contoh gini, ini yang nyata, bukan jari. Saya punya teman, dia cara berpikir, Gus kita harus bikin kurikulum. Karena kalau kita tidak punya dokter fikih atau dokter tafsir atau dokter ahli sunnah pokoknya. Lalu nanti yang jabat di Kemenak orang-orang Wahabi atau Salafi Wahabi, nanti ya kebijakan Indonesia diarahkan Salafi Wahabi. Jadi lama-lama kayak Wali Songo itu tidak dikatakan pusat sejarah tapi pusat kemusyrikan. Karena rombongan Wali Songo ini rombongan kemusyrikan. Kok ketuanya ya ketua. Nanti mereka. Nah, tapi kalau yang megang di departemen itu orang-orang Sunni kan mesti diarahkan ke Sunni juga. Oke itu baik sekali. Tapi saya bilang gini, secara matematika bisa dihitung. Lembaga kenegaraan departemen Kemenak lah dalam konteks kita karena santri misalnya Kemenak itu hanya berapa juga paling yang ngurusi haji, ngurusi ini itu, ngurusi pernikahan, ngurusi pengadilan agama, lembaganya itu bisa dihitung, taruh saja 10 terus jumlah yang ditangani hanya berapa kasus. Bandingkan kalau kita, saya ulang, tapi ini tetap penting, saya ulang lagi tetap penting, ada teman-teman kita di situ dan tentu syaratnya yang punya gelar. Kan nggak mungkin kayak ngelamar jadi dirjen haji terus jeneng sopo Rukin karir sabar sopir suwi itu ya prestasi. Itu kan poin, cara pengiran poin, tapi cara negara kan enggak. Cara pengiran poin, Kang nyabari nasib suwi itu cara pengiran poin. Terus wis wanen itu cara pengiran yo poin. Ada hadis Allah itu malu nyiksa orang sing wis wanen. Oh itu cara agama poin, tapi cara negara kan enggak. Terus Allah itu seneng mau pikir sing lemu. Mergo wis rido mek kodok kodar kuwi poin.